Bueno, hoy 19 de abril, día sábado. Vea, se nos vino la cosecha de la guama, como pueden observar, mire, ese palito está lleno de guama. La verdad me siento muy afortunada de vivir en el campo porque vea. Acá en el campo se vive muy rico. Usted, si tiene hambre y no tiene comida, pues se fue para el campo, se vino para acá, se come una guama, se come una guayaba, se come una naranja, una mandarina, una papaya, lo que usted quiera comer, la verdad acá se vive muy sabroso. Yo por eso amo tanto el campo.